Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana. Baik, pagi hari ini kita akan meneruskan membaca hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikumpulkan oleh Imam An-Nawawi rahmat, yaitu belas kasih dan berbuat baik kepada anak-anak yatim, wanita, orang-orang yang lemah, miskin dan orang-orang yang susah. Pagi hari ini hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, qalat ja'atni miskinah. Hadis nombor dakhalat alayya imra'atun wa ma'aha ibnatani. Datang kepada saya seorang wanita dengan membawa kedua putrinya. Ibnatan muthanna daripada bintun. Bintun seorang, ibnatani dua orang, anak perempuan. Laha tas'al, dia meminta. Wa ma'aha binatani laha tas'alu, dia meminta. Falam tajid indi syai'a, tapi dia kata di rumah saya, kata Aisyah, tidak ada makanan. Ghaira tamratin wahidah, selain sebutir atau sebiji kurma. Fa'a'taituha iyyaha, lalu saya berikan kepadanya. Faqasamatha baina ibnataiha, lalu wanita itu membahagikan dua sebiji kurma itu dan diberinya kepada kedua anak perempuannya. Walam ta'kul minha, sedang dia sendiri tidak makan. Thumma, kemudian qamat, berdiri, fakharajat, dan dikeluar dari rumah Aisyah radhiyallahu anha. Fadakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam alaina, lalu Rasulullah datang masuk ke rumah. Fa akhbartuhu, dan aku beritahukan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang peristiwa yang tadi itu. Faqala, lalu baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ibtuliya min hadhihi al-banati bi syai'in," sesiapa yang diduga dan diuji sesuatu sebab anak-anak wanita ini, fa ahsana ilaihinna, kemudian ia berbuat baik kepada mereka, kunna lahu sitran minan nar, maka mereka, anak-anak wanita itu, akan menjadi tabir baginya daripada api neraka. Rawahul Bukhari wa Muslim. Taibah, dari hadis ini, pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada juga orang-orang yang miskin, orang-orang yang fakir. Kemudian di antara orang yang miskin ini ada yang meminta dan ada yang tidak meminta. Yani ada yang meminta karena kemiskinannya, mungkin karena terpaksa. Dan ada pula yang tidak meminta kerana dia menjaga marwahnya. Ini kerana
agama kita menganjurkan untuk selalu memberi, membantu, bukan menerima. Kemudian kedua, orang yang diceritakan oleh Aisyah radhiyallahu anha, seorang wanita bersama dua anak gadisnya, datang meminta kepada Aisyah radhiyallahu anha. Dan Aisyah tidak kedekut, walaupun di rumahnya tidak ada makanan kecuali sebutir kurma. Subhanallah, keluarga manusia yang paling mulia dan termulia ternyata pernah kekurangan makanan dan tidak ada makanan di rumahnya. Bagi kita yang hidup hari ini dan terutamanya di USJ ini, rasanya mustahil kita punya makanan seperti itu. Ini adalah rumah sebuah keluarga makhluk Allah yang termulia. Hidupnya amat sangat sederhana hingga pada ketika wanita ini datang tidak ada makanan pada rumah Aisyah radhiyallahu anha yang akan diberikan kepada wanita itu. Sini kita dapat gambaran betapa zuhudnya Rasul dan keluarganya. Padahal seandainya Rasul menghendaki kekayaan, kesenangan hidup dunia, niscaya Allah memberinya tanpa bersusah payah. Tapi apalah artinya dunia, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa mali wad dunya, apalah artinya bagiku dunia ini. Dunia ini dan segala isinya, kata Rasulullah, pada sisi Allah tidak lebih berharga dari sebelah sayap nyamuk. Betapa kurang berarti dan kurang nilainya. Menurut ulama bahasa, dunia asal kata daripada dani'un, bermakna hina, atau dunuwun, bermakna sekejap. Tadi menunjukkan bahawa dunia ini tidaklah banyak artinya dibandingkan dengan kehidupan di akhirat. Bagi Rasul dan orang-orang yang memiliki iman yang solid, mereka tidak menjadikan dunia sebagai matlamat hidup. Sebaliknya hanya di dunia, untuk menjalani kehidupan dengan penuh kesederhanaan. Ini kerana bagi Rasul dan orang-orang mukminin, matlamat hidup mereka ialah kebahagiaan hidup di akhirat. Dan dunia bukan matlamat hidup. Bagi orang kafir, mereka menjadikan kehidupan dunia sebagai matlamat hidup. Tiada tujuan hidup mereka kecuali at-tamattu' wal akal. Masih ingat surah 47 ayat 12? Ingat, alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina kafaru. Tengah-tengah ayat ada walladzina kafaru. Walladzina kafaru yatamatta'un wa ya'kulun kama ta'kulul an'amu wan naru mathwal lahum. Orang-orang kafir itu hidupnya hanyalah yatamatta'un wa ya'kulun. Enjoyment and eating. Itu saja hidup mereka. Tiada beza kehidupan mereka dengan binatang. Kerana binatang pun ada pada binatang kedua-duanya itu. Enjoyment and eating. Maka tempat yang paling layak bagi mereka adalah an-nar, wan-naru mathwal lahum. Sebaliknya bagi orang-orang mukminin,
Mereka menjadikan dunia sebagai tempat untuk beraktiviti, tempat bagi mereka untuk mengerjakan amalan-amalan saleh demi mencapai kebahagiaan hidup di akhirat. Kita selalu juga merujuk surah 28 ayat 77. Dan Nabi juga menyatakan mafhum sebuah hadis, ad-dunya darul amal wal akhiratu darul jaza. Dunia tempat beramal, akhirat tempat mendapat pembalasan. Demikian sederhananya baginda sallallahu alaihi wasallam, dan ini tergambar pada apa yang Aisyah bagi tahu kepada kita. Dia kata falam tajid inni syai'an ghaira tamratin wahidah. Subhanak ya Rabb. Demikian sederhananya ya. Dan kemudian Aisyah memberitahukan kepada kita bahawa yang sebutir kurma itu yang ada pada rumahnya hanya itu saja untuk dia dan Rasul sallallahu alaihi wasallam keluarganya. Datang wanita itu membawa kedua anaknya. Timbullah ra'fah, belas kasih pada Aisyah radhiyallahu anha. Ada kemungkinan si ibu dengan dua anaknya itu memang penampilannya menyentuh perasaan Aisyah. Tujuh puluh tujuh, 28, 77. So, Aisyah jiwanya tersentuh. Orang Indonesia kata terenyuh, terenyuh melihat penampilan orang itu. Sehingga timbullah ra'fah. Ra, alif ada hamzah, fa dengan ta. Belas kasih. Timbul perasaan itu pada Aisyah radhiyallahu anha. Dan perasaan itu ini adalah hasil tarbiyah nabawiyah kepada istrinya yang salihah itu. Seorang mukminin mesti punya perasaan hassas, sensitif ketika melihat ada orang lain lebih teruk keadaannya dari kehidupan dirinya. Aisyah itu hanya punya sebutir tamar, tapi rupanya ada orang yang worse than her. At least dia punya ada rezeki sebiji buah tamar. Si ibu itu dengan dua anaknya tak punya apa-apa. Subhanak ya Karim. Diberinya kepada wanita itu. Inilah dia hasil tarbiyah nabawiyah. Selalu mengutamakan, mendahulukan keperluan orang lain mengatasi keperluan dirinya. Dalam Al-Quran itu disebut ithar. Alif baris, ada hamzah baris di bawah. Kemudian ya mati, tha, alif, dan ro. Itharun. Itu ada pada surah 49 ayat 7. Yang ayat itu merujuk pada sifat kaum Ansar. Dan sifat itu disukai Allah Subhanahu wa taala sehingga Allah memaparkan peristiwa itu ya. Dalam surah sekejap ya. Surah Allahumma shalli ala Muhammad. Al-Hasyr. Al-Hasyr, sorry bukan Al-Hujurat. Al-Hasyr ayat yang ke-7. Baik. Betul tak? Sekejap Ini dah pagi-pagi ni sudah. Nah, ingat cucu. Ingat cucu barangkali ya.
Ayat itu bunyinya ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khassasa. Itu bunyi ayatnya. Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khassasa. Naam? Khassasa, ya. 9. Aywa. Wa yu'thirun. Itu dia. Ayat 9 ya. Di tengah-tengah ayat itu qala ta'ala ya bismillahirrahmanirrahim walladzina tabawwa'ud dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah. Dan mereka mengutamakan orang-orang muhajirin ke atas diri mereka sendiri sekalipun mereka memerlukan apa yang mereka berikan itu. Ini disebut ithar. Inilah kemuncak sifat mukmin yang paling baik. Di ketika dia melihat ada orang lain susah, dia lebih mendahulukan kepentingan orang lain mengatasi kepentingan diri. Berarti tidak ada pada Aisyah sifat ego, selfish ya, tidak ada. Subhanallah. Di zaman kita rasanya susah ya yang mencari seperti ini. Minta maaf makcik, saya pun tengah susah. Kalau kita lah. Samalah kita, kalau you susah, saya pun susah. Padahal di dalam rumah tu ada roti bom, ada cakoy, ada macam-macam makanan. Dia kata susah. Ya Rabb, astaghfirullahaladzim. Jadi sekali lagi, ini juga mengisyaratkan jiwa Aisyah yang zakiyah, bersih, suci, ya. Sehingga sampai kepada ithar. Dibagilah sebutir kurma itu kepada orang tadi. Lalu dia tidak berpikirkan tentang dirinya bagaimana dia sendiri. Tentu dia perlu makanan itu kan. Dan datang pula nanti Rasulullah, mungkin tiba giliran Rasul untuk datang kepada Aisyah, bagaimana apa yang akan dihidangkan. Tapi subhanallah, semuanya itu kepentingan diri diketepikan demi memenuhi hajat ada orang yang lebih teruk. Ini subhanallah, ini yang namanya ithar tadi ya. Dan ini juga ada hubung kait dengan kualiti iman yang dimiliki oleh Aisyah radhiyallahu anha. Dan boleh jadi itu dugaan dari Allah kepadanya. Bila datang wanita itu dengan dua anaknya, dia menduga Aisyah, apakah Aisyah hendak membantu orang itu atau sebaliknya dia lebih mementingkan dirinya sendiri. Kemudian Aisyah pun tidak banyak fikir, dia bagi saja kepada orang itu. Tidak memikirkan tentang dirinya. Diberikan kepada orang yang memintanya. Ini juga mengisyaratkan sifat tawakal yang begitu tinggi pada Aisyah radhiyallahu anha. Karena dia yakin bahawa wa ma tunfiqu min syai'in yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Di tengah-tengah ayat 60 surah 8 ya. Dalam suratul Anfal ayat 60, hampir hujung ayat itu, Anda cari firman Allah, wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah yuwaffa ilaikum wa antum la tuzlamun. Apa saja yang kamu infakkan pada jalan Allah, niscaya Allah akan membalas dengan cukup dan kamu sekali-kali tidak akan dirugikan. Ayat seperti ini dan yang lainnya itu benar-benar memberi motivasi kepada Aisyah dan orang-orang yang sama dengannya dari sudut keimanan. Diberikan saja. Bahkan kita pernah membaca sebuah hadis dalam konteks infak. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam,
setiap pagi ada 2 malaikat yang akan berdoa kepada Allah. Seorang malaikat, satu di antara mereka berdoa, "Ya Allah, berilah ganti yang lebih baik pada orang yang menginfakkan hartanya di jalan-Mu, pada jalan-Mu." Itu malaikat berdoa, mohon kepada Allah supaya Allah menggantikan apa yang diinfakkan oleh hambanya itu fi sabilillah. Ada malaikat yang kedua berdoa ala, yakni bermakna mengutuk kepada orang yang kedekut, yang tidak mau menginfakkan hartanya fi sabilillah. Ya Allah, Engkau binasakanlah, musnahkanlah, lenyapkanlah harta orang itu. Sebanyak hadis-hadis yang seumpama itu berupa encouragement atau discouragement. Dan Aisyah radhiyallahu anha adalah contoh terbaik bagi kita sebagai mukmin dan mukminat. Inilah dia isteri baginda sallallahu alaihi wasallam yang tidak mementingkan kepentingan dirinya, dibagi kepada ibu itu. Dan setelah diterima oleh si ibu tadi, Aisyah melihat kemuliaan hati ibu itu. Dia belah 2 dan dibagi kepada 2 anaknya. Padahal si ibu itu sendiri dalam keadaan lapar. Subhanallah, kasih seorang ibu pada anak memang tidak dapat dilukiskan, ya, dengan bahasa apapun juga. Orang tua pun seperti itu. Kasih orang tua kepada anak sekalipun anak itu sudah jadi orang sekalipun. Tetap namanya ayah dan emak nak membantu, nak memberi saja. Subhanallahil karim. Pada amnya seperti itu. Ini disebut dengan ra'fah dan rahmat yang Allah memang telah anugerahkan kepada kedua orang tua ataupun ibu. Dibagi kepada 2 anaknya itu. Lepas itu pun tentu dia berterima kasih. Dan nanti anda baca doanya di dalam Al-Hisnul Muslim. Apa doa yang patut anda baca kepada orang yang memberi makan kepada anda. Okey, subhanallahil karim. Dia pun berterima kasih dan pergi. Dan setelah itu datanglah baginda sallallahu alaihi wasallam ke rumah Aisyah radhiyallahu anha. Dan Aisyah radhiyallahu anha menceritakan peristiwa itu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lalu apa komen Rasul? Barangkali kalau suami lain barangkali marah, ya. Hah? Apa? You bagi pada dia. Kalau suami. Bukankah kita pun lapar? You fikir ai datang dia nak makan. Barangkali. Ayo balik nak makan. You bagi pada dia ni apa? Oh, kalau gitu. Tapi Rasulullah tidak. Dibagi laporan oleh istrinya radhiyallahu anha memberikan komen. Faman ibtuliya min hadhihi albanati bisyai'in fa ahsana ilaihinna kunna lahu sitra minan nar. Komen Rasul bukan kepada Aisyah radhiyallahu anha, tapi kepada ibu, kerana Nabi ridha ke atas apa yang dilakukan oleh Aisyah radhiyallahu anha dan apa yang dilakukan oleh ibu itu kepada kedua anaknya. Perhatikan, Nabi tidak juga menggambarkan dalam hadis ini kepentingan dirinya. Dia tidak marah kepada istrinya. Dan istrinya melaporkan pun dia tahu bahawa suaminya yang mulia ini tidak akan memarahinya. Sebab itu adalah sifat mahmudah, sifat yang terpuji. Justru itu natijah dari tarbiyah nabawiyah kepada istrinya yang disayanginya itu. Subhanallah. Maka kemudian Nabi memberikan komen, "Mani betulia min hadhil banati bisyai'in fa ahsana ilaihinna." Jadi hujung hadis ini yang dijadikan dalil untuk membincangkan bab 33 ini, yaitu berbuat baik, berlaku ihsan kepada kedua anak wanita. Fa ahsana ilaihinna. Dan itu kalimat ubutulia maknanya diduga. Dan anak itu pada amnya, apalagi anak perempuan, karena di sini hadis tersebut 2 anak wanita, adalah sebagai ibtila, sebagai dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Innama amwalukum wa auladukum fitnah.
dugaan. Okay. Diduga oleh Allah Subhanahu wa taala ibu itu dengan anak gadisnya tadi. Bisyai'in, apa bisyai'in di sini? Yani kelaparan tadi. Salah satu dugaan dari Allah kepada setiap orang di dalam Al-Baqarah 155 ialah ju'. Kelaparan. Maka Al-Baqarah 155. Bismillahirrahmanirrahim. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khawf wal ju' wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin. Si ibu tadi diduga oleh Allah dengan keadaan anaknya, kemiskinannya, dan dia pun diduga oleh Allah dengan begitu sabar menerima dugaan Allah, dia sanggup berlapar dirinya demi untuk memberi belas kasih kepada kedua anak gadisnya. Itu adalah ibtila dari Allah Subhanahu wa taala. Dan si ibu itu sudah berjaya dengan cara fa ahsana ilaihinna. Ibu itu berbuat baik kepada kedua anaknya. Ihsan kita sudah tahu bahawa Allah sangat menganjurkan untuk melakukan ihsan. Tadi kita baca surah 28 ayat 77, di tengah-tengah ayat ada perintah Allah, wa ahsin kama ahsanallahu ilaik, dan berbuat ihsanlah kamu seperti mana Allah telah berbuat ihsan kepada kamu. Ketika Jibril alaihissalam mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam di satu kelas dan bertanya tentang Islam, iman dan ihsan, Jibril menjelaskan, al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsan itu hendaknya kamu mentaati Allah seolah-olah kamu dapat melihatnya. Jika kamu tidak dapat melihatnya, maka sesungguhnya Allah sentiasa melihat kamu. Ihsannya ada dua, ada ihsan kepada Allah, ada ihsan kepada makhluk. Ihsan kepada Allah yang dijelaskan dalam hadis Jibril tadi itu, hadis 40 Nawawi nombor 2, nanti boleh dirujuk. Dan ihsan kepada makhluk ialah berbuat baik, yakni memenuhi keperluan makhluk itu. Seorang ibu ini melakukan ihsan kepada kedua anaknya dengan memberi makanan. Dan ihsan kepada makhluk bukan hanya kepada sesama manusia, hatta kepada binatang sekalipun. Allah ridha, suka dan senang kepada seorang kaki maksiat yang memberi minum pada seekor anjing yang kehausan. Hingga kan Allah mengampuni dosa-dosanya itu. Dia, orang itu, pelaku maksiat itu, melakukan ihsan kepada seekor anjing yang kehausan dengan dia turun ke dalam perigi, lalu dia bagi minum pada anjing itu. Dan Allah meridai apa yang dilakukannya. Dalam hadis An-Nawawi, Rasulullah ada menyatakan, innallaha katabal ihsana ala kulli syai'. Sesungguhnya Allah telah mewajibkan untuk melakukan ihsan ke atas segala sesuatu. Berlaku ihsan itu, termasuk kepada binatang yang hendak disembelih. Hendaknya, kata Rasulullah, kamu menajamkan pisau atau parang yang hendak digunakan untuk menyembelih binatang itu. Itu termasuk ihsan. Dan antara orang-orang yang disayangi, disukai oleh Allah ialah al-muhsinun. Innallaha yuhibbul muhsinin. Dalam surah Ali Imran ayat 134, itu salah satu ayatnya, di hujung ayat. Ali Imran 134, di hujung ayat Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Apa bunyi ayatnya? Wallahu
yuhibbul muhsinin. Dan Allah Subhanahu wa taala menyukai, menyenangi orang-orang yang melakukan ihsan. Please be one of them. Okey, mari kita berusaha untuk menjadi salah seorang yang disayangi Allah. Tidak maukah kita dikasihi, disayangi Allah? Tentu kita mau. What should we do? Buatlah ihsan. Buatlah ihsan kepada semua makhluk. Bukankah Anda tinggal di Darul Ihsan? Maka Anda lebih bertuah dibandingkan yang di Darul Khusus, okay? Darul Muflis. Anda lebih bertuah. Orang Selangor, negerinya negeri berkebajikan. Saya pun dapatlah 20 liter air tu, ya, free of charge. Kena Darul Ihsan. Subhanallah, belum anak-anak yang baru lahir, ada tawas, ada itu, ada ini. Subhanallah. Sesuai dengan namanya Darul Ihsan. Baik. Ya Rabb, percayalah bahwa Allah akan memberkati usaha itu, ya. Baik, si ibu ini tadi fa ahsana ilaihinna. Lalu apa dia reward dari Allah kepada siapa saja yang berlaku ihsan kepada anak-anak wanitanya, yaitu kunna lahu sitran minan nar. Allahu akbar. Inilah dia, ya, pahalanya begitu besar. Maka anak-anak wanita itu nanti akan menjadi sitr, akan menjadi tabir, penghalang dan penghadang baginya daripada azab api neraka. Subhanallah, betapa besarnya pahala pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagai mukmin, kita diajar oleh Allah dan Rasul-Nya untuk kita takut kepada neraka, takut daripada azab Allah yang sangat pedih itu. Nah, kalau kita sudah beriman bahawa di akhirat nanti ada neraka, maka larilah daripadanya. Lari daripada neraka maknanya jangan mengatakan, melakukan sesuatu yang menyebabkan seseorang itu akan dihumbankan dalam neraka, wal'iyadzubillah. Oleh itu, doa yang sudah anda hafal dari Rasul antara lain, wa a'udzubika minan nar wa ma qarraba ilaiha min qaulin aw amalin. Dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada neraka, ya, dan daripada apa jua yang akan mendekatkan kepadanya, sama ada berupa ucapan atau perbuatan. So kata Syekh Ibrahim Al-Adham rahmatullahi alaih, kamu sudah tahu di akhirat itu ada neraka, tapi kamu tidak lari daripadanya. Mesti lari daripada neraka. Okay? Semoga Allah Subhanahu wa taala melindungi kita daripada azab api neraka. Antara lain ialah melakukan ihsan kepada anak-anak, dan di sini disebut terutamanya anak perempuan. Kerana memang bab ini, bab dalam 33 ini melakukan ihsan kepada orang-orang yang dhaif, dan terutama anak-anak wanita. Oleh itu, yang punya anak wanita, inilah peluang yang terbentang luas di hadapan kita untuk melakukan ihsan kepada mereka. Tidak ada yang sia-sia. Lakukan dengan ikhlasun niyyah. So, dahulu di zaman jahiliyah kalau punya anak wanita, dia isyarat tidak baik, na'udzubillah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan contoh. Seluruh anak-anak lelaki Rasul sallallahu alaihi wasallam itu meninggal di waktu kecil. Sementara anak-anak perempuan Rasulullah tumbuh membesar hingga mereka berkeluarga. Dan ini adalah satu isyarat dari Allah untuk menghapuskan paradigm shift zaman jahiliyah terhadap anak-anak wanita dan kaum wanita. Mereka pernah menuduh Rasulullah sebagai rajulun abtar. Bukan avtar, abtar. Bukan pakai V tapi pakai ba. Okey? Yang pakai V itu anda lebih tahu dari saya. Okey?
Katanya Muhammad adalah orang yang terputus dari zurriyat kerana kematian anak-anak lelaki. Lalu Allah menurunkan surah Al-Kautsar. Di hujung ayat itu Allah berfirman, Inna syani'aka huwal abtar. Al-abtar pada sisi Allah, yakni orang yang terputus dari rahmat Allah. Orang yang tidak mendapat rahmat Allah disebut abtar. Menurut istilah jahiliyah, seorang lelaki yang tidak punya anak lelaki atau zuriat lelaki. Maka Allah memberikan kepada Rasul Al-Kautsar, nikmat yang amat sangat banyak, seperti mana Allah menganugerahkan nikmat itu kepada kita. Bukan hanya Rasul yang mendapatkan Al-Kautsar. Al-Kautsar itu maknanya banyak, ya. Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu, menganugerahkan nikmat yang banyak. Dan bagi Rasul, Al-Kautsar merujuk kepada telaga di akhirat nanti. Kautsar daripada kathir, maknanya banyak. Kathura, kathura maknanya banyak. Anda pun juga mendapat nikmat dari Allah begitu banyak. So, fasalli li rabbika wanhar. Tunjukkan rasa syukur kepada Allah dengan memberi kepada mereka yang memerlukan. Taib. Itulah dia pahalanya. Melakukan ihsan kepada anak-anak wanita akan menjadi sitran minan nar. Taib. Kemudian hadis berikutnya. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat, ja'atni miskinah tahmilu ibnatayn laha fa'at'amtuha thalatha tamarat fa'atat kulla wahidatin minhuma tamrah wa rafa'at ila fiha tamratan litakulaha fastat'amatha ibnataha fashaqqat at-tamrata allati kanat turidu an ta'kulaha bainahuma fa'ajabani sya'nuha fadhakartu alladhi sana'at li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala inna Allah qad awjaba laha bihal jannah aw a'taqaha biha minan nar. Rawahu Muslim. Kata Aisyah radhiyallahu anha, datang kepada saya seorang wanita dengan membawa kedua anak perempuannya. Maka ia saya beri makan 3 biji kurma. Masing-masing dari mereka ia beri 1 butir. Dan 1 butir lagi sudah ia angkat ke mulutnya untuk dimakannya. Ternyata kedua putrinya minta makan lagi. Maka ia belah 2 kurma itu dan diberi kepada keduanya. Maka apa yang dilakukan oleh wanita itu sungguh mengkagumkan saya. Kemudian saya ceritakan hal itu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maka sabdanya, sesungguhnya Allah dengan kurma itu telah mewajibkan syurga baginya, atau dengan kurma itu dia dimerdekakan, dilepaskan daripada azab neraka. Subhanallah. Pengalaman Aisyah yang kedua yang diceritakan kepada kita melalui hadis ini. Apa yang dilakukan itu? Cerita Aisyah kepada Rasulullah memberikan endorsement. Itu disebut hadis takrir. Takriri, ya. Nah, pengalaman Aisyah bukan wanita yang pertama tadi. Ini mungkin wanita yang lain. Boleh jadi wanita yang pertama, wallahu a'lam. Tapi yang bezanya apa? Kalau pada hadis pertama, Aisyah di rumahnya ada sebutir kurma. Pada hadis yang kedua ni lebih banyak. Ada berapa? 3 butir. Wanita itu datang dan memintanya. Imra'atun miskinah. Miskin. Miskin dari sudut bahasa maknanya seorang yang dikasihani. Pada penampilan itu, dia memang begitu kita nampak, timbullah belas kasih. Itu miskin, yang perlu dikasihani. Dan Aisyah ada makanan 3 butir kurma di rumahnya, dibagi semuanya. Subhanallah. Barangkali kalau kita bagi 2, kita simpan 1 dalam peti ais. Subhanallah. Atau mungkin kita bagi 1 pada dia, 2 untuk kita. Tapi Aisyah radhiyallahu anha, dia berikan semuanya kepada ibu tadi. Dan wanita itu lalu memberikanlah kepada setiap anak sebutir dan sebutir. 1 lagi untuk dia. Anaknya mungkin sudah makan lahap, barangkali kena lapar.
Ketika ibunya baru saja nak, maka sudah dimasukkan fiha fi, mana mulut. Nak dimakan, tiba-tiba anaknya meminta lagi. Dan si ibu itu dengan penuh kasih sayang dibagi dua. Sebutir itu dibelah dua dan dibagi kepada kedua anaknya. Apa yang dilakukan oleh wanita itu sangat mengkagumkan Aisyah radhiyallahu anha. Betapa ibu itu tinggi sekali belas kasih kepada anaknya. Aisyah radhiyallahu anha dia tidak punya anak. Mungkin dia tidak mengalami secara langsung, tapi pengalaman dia melihat kasih ibu itu kepada anaknya sangat a'jabatni, dia kata, sangat mengkagumkan saya. Sangat mengherankan, menurut dia teruja betul Aisyah radhiyallahu anha. Dan karena excited dengan apa yang dilihat dari si ibu itu, Aisyah pun tidak dapat menahan dirinya untuk menceritakan hal itu kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya Rasulullah memberikan komennya, disebut takrir. Dan ini good news yang diberikan oleh Rasul kepada Aisyah radhiyallahu anha untuk ibu itu dan kepada siapa saja. Kata Rasul, "Innallaha qad aujaba laha bihal jannah au a'taqatha biha minan nar." Sesungguhnya Allah dengan kurma itu telah mewajibkan syurga baginya, atau dengan kurma itu dia dibebaskan daripada azab neraka. Isunya bukan soal kurmanya, tapi belas kasihnya kepada yang lebih dhaif, terutamanya anaknya yang kecil itu. Rupanya perbuatan itu walaupun nampak kecil saja bagi pandangan kita, tetapi ia amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Sebagai bukti, amalan yang kecil itu pahalanya begitu besar. Dengan sebab berbuat demikian, ia akan dimasukkan Allah sehingga aujaba bihallah, aujaba laha bihal jannah. Allah telah mewajibkan, maknanya pasti. Faha is jannah. Pasti ini adalah berita dari Rasul. Dan apa yang Rasulullah sampaikan pasti berlaku. Karena Nabi tidak pernah bercakap melainkan wahyu yang diwahyukan Allah kepadanya. Dan ini satu bisyarah, good news. Bukan hanya untuk ibu itu sahaja, tetapi bagi siapa saja yang punya perasaan ra'fah, belas kasih kepada siapa saja, tidak mestinya kepada anak sendiri. Nah, di sini disebutkan kepada anak, tentu dia zawil qurba. Orang pertama yang patut kita jaga, pelihara dan sara ialah darah yakni keturunan kita sendiri sebelum orang lain. Okay? Jangan seperti orang tua kita pun pernah mengatakan dahulu, kera di hutan disusukan, anak di rumah kelaparan. Nah, itu jelas salah. Taib. Jadi di sini isunya adalah rahmahnya itu, ra'fahnya itu yang ada pada si ibu tadi. Subhanallah. Kemudian amalan saleh itu akan memberi natijah dengan sebab amalan itu yang diridhai oleh Allah sekecil manapun juga akan menyebabkan seseorang itu mendapat rahmat Allah, dimasukkan ke dalam syurga atau dijaga dan dipelihara daripada api neraka. Setelah itu seseorang itu akan masuk ke dalam syurga Allah birahmatillah karena amalan yang saleh, yang disukai dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita selalu membaca dan sudah hafal doa Nabi Allah Sulaiman dalam surah 27 ayat 19. Kita ingin melakukan sesuatu, wa an a'mala salihan tardahu. Itu. Wa an a'mala salihan tardahu. Dan agar supaya saya ya Allah sentiasa mengerjakan amalan yang engkau ridai. Ini penting. Carilah amalan-amalan yang Allah ridai. Bila kita sudah tahu, buat itu. Ada kemungkinan amalan yang diridhai Allah dibenci oleh manusia. Ada kemungkinan tak? Allah suka, manusia benci, sangat mungkin. Atau sebaliknya, Allah benci amalan itu, tapi manusia pula
suka. Dan seorang mukmin mesti mencari sesuatu yang disukai dan diridhai oleh Allah, sama ada berupa ucapan atau perbuatan. Oleh itu, jangan bercakap, melainkan percakapan yang diridhai oleh Allah. Jangan melakukan sesuatu, melainkan perbuatan itu disukai dan diridhai oleh Allah. So, apa yang kita ucapkan, apa yang kita buat ialah to please Allah, not to please a customer. Ini coba senaraikan ya, baik dalam Al-Quran atau sunnah Rasul, amalan-amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala atau ucapan-ucapan yang disukai oleh Allah. Syekh Adnan At-Tarsyah hafizahullah menulis satu buku yang judulnya Ma yuhibbuhullah wa yardah. Apa yang disukai Allah Subhanahu wa taala dan diridainya, wa ma yubghiduh, dan apa yang dibencinya. Nah, buku yang kedua, apa yang disukai Rasul sallallahu alaihi wasallam dan apa yang dibencinya. Cari buku itu. Pengarangnya Adnan At-Tarsyah. Mungkin sudah diterjemahkan buku itu. Menarik sekali. Disenaraikan ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Rasul, amalan atau orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amalan atau orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Nah, kita supaya tahu antara lain tadi di sini ialah beras kasih kepada anak-anak. Subhanallah. Tentu saja any kind of amalan mestilah tujuannya ialah ibtigha mardatillah, demi mencari keridhaan Allah. Ikhlasun niyah itu. Nahmadallah, kita bertahmid kepada Allah, rupanya banyak ya jalan menuju syurga itu. Banyak amalan-amalan yang dengannya menjadi sebab seseorang mendapat keridhaan Allah dan kesukaannya. Sebagai mukmin tentu saja kita hanya mengatakan dan melakukan apa yang disukainya. Lebih baik diam jika sekiranya tidak perlu untuk bercakap. Kalau bercakap, biarlah yang baik, yang diridhai oleh Allah. Subhanallahil karim. Baik. Kita masuk pada hadis yang berikutnya. Dari Abu Shuraih Khuwailid bin Amr Al-Khuzza'i radhiyallahu anhu, dia berkata, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadis qauli, ucapan Rasul. Allahumma inni uharriju haqqa ad-dhi'fainil yatim wal mar'ah. Ya Allah, aku menjadikan dosa pada hak dua orang yang lemah, anak yatim dan wanita. Hadis ini hadis hasan, diriwayatkan oleh An-Nasai dengan sanad yang baik. Makna uharrij, aku menempatkan dosa pada orang yang menyia-nyiakan hak keduanya. Aku memperingatkan dari hal tersebut dengan peringatan yang serius, dan aku melarangnya dengan sangat keras. Ada dua makhluk Allah yang dhaif, yaitu anak-anak yatim dan kaum wanita, baik sebagai anak atau sebagai wanita. Dan ini apabila seorang muslim memenuhi keperluan mereka, mengambil berat tentang hak mereka, maka ia akan menjadi sebab seseorang itu mendapat rahmat Allah. Yang ini dimasukkan ke dalam syurganya, seperti hadis-hadis yang sudah kita baca sebelum ini. Berlaku ihsan kepada anak-anak wanita atau kaum wanita secara amnya, dan pada anak-anak yatim yang sudah kita baca sebelum ini hadisnya. Okey. Kemudian sebaliknya, jika sekiranya keduanya itu disia-siakan, yakni tidak ada yang mengambil berat tentang urusan mereka, maka orang itu berdosa. Jadi kedua-duanya ini boleh membawa kepada syurga atau sebaliknya membawa kepada azab neraka, yaitu anak-anak yatim dan kaum wanita. Dan ini tanggungjawab ya bagi masyarakat
baik itu keluarga ataupun masyarakat secara amnya, supaya mengambil tanggungjawab bagi menjaga mereka. Dan dari hadis ini juga, agama ini sangat meletakkan kedudukan wanita dan anak yatim begitu tinggi. Ia boleh jadi membawa kepada syurga atau sebaliknya, membawa ke dalam neraka, bergantung kepada orang-orang yang bertanggungjawab, baik itu keluarga atau masyarakat atau negara. Jika diurus mereka itu, dijaga, dipelihara dengan sewajarnya, maka orang yang menjaga dan memeliharanya telah mendapatkan bisyarah dari Rasul bahawa mereka akan dimasukkan ke dalam syurga Allah dengan rahmatnya, bahkan dalam syurga akan bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, sekiranya mereka menyia-nyiakan, maka orang yang menyia-nyiakan anak-anak yatim dan kaum wanita termasuk orang-orang alladzi yukadzibu biddin, orang-orang yang mendustakan yakni agama atau yang mendustakan hari akhirat. Jadi ini diamanahkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam hak ad-dhi'fain. Ad-dha'ifain yaitu al-yatim wal mar'ah, anak-anak yatim dan mar'ah, ya. So itu hadis yang nombor yang ke-270. Dan berikutnya dari Mus'ab bin Sa'ad Abi Waqqas radhiyallahu anhuma qala ra'a Sa'ad anna lahu fadlan ala man dunah. Dari Mus'ab ibn Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhuma, dia berkata, Sa'ad yakni ayah dia melihat bahawa ada kelebihan pada dirinya, di atas orang yang ada di bawahnya. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hal tunsarun wa turzaqun illa bi dhu'afaikum? Kamu tidak diberi pertolongan atau kemenangan dan tidak diberi rezeki melainkan kerana kaum lemah kamu. Riwayat Imam Bukhari. Dan Mus'ab ini bin Sa'ad seorang tabi'i, ya, tabi'i, ya. Dan diriwayatkan oleh Al-Hafiz Abu Bakar Al-Barqani dalam kitab sahihnya, dia bersambung pada Mus'ab dari ayahnya itu Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhuma. Taib, Mus'ab seorang tabi'i, dia melihat pada ayahnya yaitu Sa'ad, dia punya kelebihan, ya, ke atas orang lain, sama ada dari sini dari sudut kedudukan ataupun harta. Lalu Nabi SAW menggalakkan kepadanya dan mengingatkan dia bahawa kamu sebenarnya tidak diberi bantuan dan pertolongan oleh Allah, tidak pula diberi rezeki, melainkan kerana adanya orang-orang yang du'afa, orang-orang yang dhaif. Artinya apa di sini? Hadis ini, pada mana-mana masyarakat akan ada orang yang dikaruniakan oleh Allah rezeki yang lebih, dan ada pula yang miskin, yang fakir. Pada mana-mana masyarakat. Keduanya, bagi orang yang dianugerahkan oleh Allah rezeki yang lebih, sebenarnya ia kerana adanya orang-orang dhaif. Okay. Allah menganugerahkan kepada orang itu, dan di sana ada orang dhaif. Allah memberikan jalan kepada orang-orang aghnia yang kaya untuk mencari keridhaan Allah dengan cara membantu orang-orang yang susah, yang dhaif tadi. So, syukurilah nikmat itu kerana adanya orang-orang yang susah. Kerana ada orang yang susahlah akhirnya orang yang kaya ada jalan baginya untuk menuju keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Soal itu, jangan bangga di ketika Allah memberi karunia berupa pangkat dan harta. Allah sedang menguji apakah orang itu mensyukuri nikmat Allah yang dianugerahkan kepadanya. Pada mereka yang susah pun itu dugaan dari Allah Subhanahu wa taala. Allah menduga mereka apakah mereka sabar dalam menerima takdir Allah itu. Nah, kemudian dalam hadis ini diingatkan oleh Rasul supaya orang kaya mengambil
concern, mengambil berat pada orang-orang yang dhaif. Kalau mereka membantu orang yang dhaif, orang yang susah, maka orang yang susah itu akan berdoa kepada Allah supaya Allah memberkati, menganugerahkan lagi lebih banyak bangkai rezeki kepada orang-orang yang membantunya. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam mafhum sebuah hadis dalam hal infak. Ada dua perkara yang apabila diberikan pada orang lain ia tidak akan berkurang, malah bertambah-tambah. Satu, ilmu. Yang pertama adalah ilmu yang diajarkan pada orang. Ia tidak akan berkurang. Ilmu itu bila diajarkan pada orang, dia akan bertambah. Bahkan salah satu di antara amalan yang tidak putus walaupun orang yang mengamalkannya itu sudah mati, ialah ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu yang diambil manfaat. Tidak akan putus, bahkan bertambah dan bertambah. Yang kedua, harta yang diinfakkan pada jalan Allah itu tidak akan berkurang. Pasti Allah akan tambah dan tambah dan tambah lagi. Banyak ayat Al-Quran atau hadis Rasul yang menerangkan tentang hal itu. Soal itu, bagi mereka yang dianugerahkan oleh Allah kelebihan, pangkat, harta atau dunia, hendaknya gunakan dia untuk membantu para du'afa. Dia tidak akan hilang, baik itu di dunia ataupun di akhirat. Allah sudah menjanjikan hal itu, bahwa Allah akan memberinya tambahan yang banyak. Di dalam surah berapa? 14 ayat yang ke-7. Allah ada berfirman, wa idz ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Janji Allah. Demikian juga di dalam surah Al-Baqarah 261. Mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Itu dalam Al-Baqarah 261. Okay. Ala kulli hal, banyak sekali dalil-dalil yang memberikan bisyarah kepada mereka yang menginfakkan hartanya untuk membantu orang lain. So, Nabi mengingatkan hal tunsaruna turzaquna illa bidhafa'afaikum. Keduanya pertama tadi Nabi kata kamu tidak diberi pertolongan atau kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala sehinggalah kamu membantu orang-orang yang dhaif. Jadi pertolongan dari Allah itu akan datang apabila orang-orang yang aghnia, orang-orang yang kaya itu, mereka menterjemahkan social responsibility yang didorong oleh imannya itu kepada mereka yang du'afa, maka Allah akan memberikan bantuan kepada mereka. Sama ada bantuan itu kepada individu pada individu tertentu atau kepada umat secara amnya. Ma huwa nasr, apa dia bantuan dari Allah? Banyak bentuknya. Imam bantuan di sini Allah menambah lagi rezeki tersebut, atau keduanya Allah memberi kemenangan ke atas orang-orang mukminin sehingga mereka dapat mengalahkan musuh-musuh mereka dengan izin dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Okey. Itu adalah ataupun mendapat pertolongan Allah Subhanahu wa taala, yakni bermakna protection. Allah akan menjaga, memelihara mereka daripada berbagai malapetaka atau kesusahan dalam hidup di dunia ataupun di akhirat nanti. Yang penting bahawa semuanya selalu positif. Dan semoga ayat Al-Quran atau hadis yang seumpama ini mendorong kita untuk mendapatkan nasrun minallah. Dan waturzaqun, kamu diberikan rezeki. Kamu diberi rezeki. Kerana yang memberi rezeki adalah Allah. Allahu raziquna. Huwallazi yarzuquna. Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Dan rezeki bukan hanya dalam bentuk harta. Rezeki itu apa jua yang diperlukan oleh manusia, Allah yang memenuhkannya. Ada rezeki yang bersifat madiyah, ada yang ruhiyah. Baik itu berupa material ataupun yang bukan material. Dua-duanya wajib disyukuri sesuai dengan atau selari dengan cara-cara yang telah
ditunjukkan oleh Allah melalui sunnah Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Sejauhkan diri daripada sifat bakhil atau kedekut. Maka itu jangan kamu menyangka orang-orang yang bakhil itu dengan kebakhilannya adalah baik. Sebenarnya itu adalah buruk. Kerana apa yang mereka simpan itu nanti di akhirat akan Allah Subhanahu wa taala ubah menjadi lempengan-lempengan neraka, api neraka yang akan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala siksaan, di mana Allah akan menggosok dahi mereka dengan harta yang tidak dikeluarkan fi sabilillah itu, ataupun yakni punggung mereka dan sebagainya, ada di dalam surah Taubah, siksaan dari Allah Subhanahu wa taala kepada mereka itu. So ayat-ayat seperti ini dan hadis seperti ini mendorong kita untuk sentiasa bersyukur kepada Allah. Jadi kalau anda melihat ada orang yang dhaif, bersyukurlah kepada Allah. Kerana apa? Allah sedang menunjukkan anda jalan menuju keridhaannya. Tayyib. Berikutnya lagi hadis yang terakhir dalam bab ini. Dari Abu Darda Uwaimir radhiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dan dia berada di situ ketika Rasulullah bersabda. Dia mendengarnya, bahkan menghafalnya dan menyampaikannya hingga ke kita hari ini. Nah, apa yang anda dengar sudah hafal belum? Sudah menyampaikan atau belum? Coba jadilah. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. So saya mendengar Rasulullah SAW bersabda, katanya. Apa dia? Ubghuni fid du'afa. Carikan untukku kaum-kaum du'afa, orang-orang yang susah dan lemah. Fa innama tunsarun wa turzaquna bi du'afaikum. Hanya kerana kamu, sesungguhnya kamu diberi kemenangan dan rezeki hanya kerana kaum du'afa kamu. Subhanallah. Jadi di sini Nabi memerintahkan kepada para sahabatnya untuk mendatangkan kepadanya orang-orang du'afa. Anda, seandainya anda nih di USD 17, USD kawasan-kawasan sekelilingnya, kadang-kadang ada orang susah lah di tempat kami nak cari orang miskin ya. Tak ada orang miskin di tempat kami. Sebab member anda kanan, kiri, depan, belakang sama juga tarafnya. Coba tanya kepada orang lain. Seperti Nabi di sini, ubghuni, carikan untuk aku. Dan Nabi mungkin tak ada masa. Misalnya, nah anda pun boleh menghubungi rakan-rakan dimanapun juga mereka berada. Okay? Yang sebelah anda, yang dekat berdekatan qaryah itu dengan qaryah anda. Begitulah selanjutnya, carikan kepada rakan-rakan. Ubghuni fi dhu'afa. Cari orang-orang yang dhu'afa, yang dhaif. Baik itu dhaif yakni fizikal ataupun material. Carikan. Dan Nabi di sini meminta kepada orang lain untuk mencarikan dhu'afa sebagai encouragement juga kepada orang lain supaya mencari. Kerana adanya para dhu'afa itu, kamu tunsarun wa turzaqun. Kamu akhirnya mendapatkan pertolongan, bantuan dari Allah dan rezeki. Kerana orang-orang yang dhaif itu cari. Nah, di zaman kita lebih mudah. Kerana banyak yakni kemudahan yang Allah anugerahkan pada kita untuk mencari informasi dari rakan-rakan yang susah itu. Kalau tidak ada di sini, ya carilah tempat lain. Okay. Salah satu perkara yang selalu saya menarik kalau pergi ke Medan dengan kawan-kawan yang kami latih dalam dakwah, selalu ada benda-benda yang baru yang kadang-kadang we can't imagine, dan mungkin kita yakni jijik dan sebagainya. Duat kita rida dengan seorang muallaf yang kami latih dahulu. Jadi cerita nun jauh di Sumatera Utara, di satu tempat yang dia ambil gambar. Okay, ada di apa? Facebook. Dia kata kami ini pergi ke kampung jauh sekali, entah berapa ratus kilometer, dan tidak ada jalan tar lah. Semuanya menyusahkan. Dan airnya, na'udzubillah, airnya hitam. Dia kata, ya Allah, Ustaz Safwan, kalau nak ambil wudu pun kami, air itulah, di situlah mereka wudu, di situlah mereka makan dan sebagainya. Kalau kita lihat, saya, Kamal dan Hasan tengok, subhanallah, we can't imagine benda itu masih ada. Tapi dia kata tak ada pilihan yang lain.
Namun dia kata Allah tu maha kuasa. Ustaz Safwan, kenapa ya akhi? Tidak ada orang yang sakit di situ. Subhanallah. Sangat friendly bakteria di situ. Sangat friendly dengan mereka. Mereka? Karena mereka mungkin sudah apa namanya? Sudah immune, sudah jadi member lah. Subhanallah. Dan dia kata salah satu yang kita perlukan Safwan untuk kaum itu, kita buat perigi. Pam itu. Saya kata insyaAllah, sebab kita sudah buat di Solo ya. Kita sudah buat ya. Sehingga 400 meter di bawah itu. Kita sudah buat, Alhamdulillah. Dan minggu yang lalu saya pun jumpa dengan duta kita di Jakarta, Datuk Syed Munshi ya. So kita jumpa beliau pun memang tahu tentang apa yang kita buat ya. Kerana orang kedutaan waktu itu datang ke Solo. So di sini pun kami tengah berfikir juga untuk membantu mereka buat perigi yang kita akan drilling ya, sebab airnya masin. Jadi kita akan coba itu. Saya sudah minta pada mereka berapa budgetnya dan segala-galanya yang boleh mereka buatlah. Kita ada duat ya di sana, dan kita juga di Medan yang membantu pelajar-pelajar memberikan beasiswa ya, dari hasil investment yang kecil-kecilan yang kita buat. An-Nida tidak membawa keuntungan. 20% dari keuntungan untuk para duat yang kami latih sejak tahun 2004. So insyaAllah bulan Julai nanti pelajar-pelajar yang kita taja itu, mahasiswa-mahasiswa dan mahasiswi akan datang insyaAllah pada bulan Julai ini, visit kita lah, nak tahu orang-orang budak-budak yang excited, menangis mereka kerana nak naik kapal terbang. Itu tak pernah tengok, tak pernah naik, tak tahu pun macam mana nak naik kapal terbang nak buat. Tapi oleh saudara kita Ridha dan Ibu Ila dilatih, mereka. InsyaAllah mereka akan datang. Ya, 20 ke 20 ataupun 23 Julai. Dengan Ila sekali akan datang. Mereka mahasiswa dan mahasiswa yang mereka dari berbagai jurusan ya, bukan hanya jurusan agama. Sangat excited ya. So insyaAllah ta'ala kita akan jumpa dengan mereka, dan kami akan coba untuk membantu meringankan orang-orang yang miskin. Di tempat kita memang tidak ada. Okay, we can imagine such life ya. Di sinilah, tapi ternyata ada, dan hamba Allah itu relax saja. So saudara Ridha yang salah seorang daripada da'i yang selalu round ke sana kemari, dan satu lagi namanya Ustaz Sentosa, dia ni dahulu Kristian, dia selalu Sentosa dia ke mana-mana ya. So mereka berdua inilah ya yang selalu subhanallah, Allah saja yang akan memberikan pahala kepada mereka, padahal dia seorang muallaf, dahulu Kristian, staunch Kristian, dan kita latih menjadi da'i yang sangat committed sekali. Subhanallah, kadang-kadang bagi saya lah personally, jumpa dengan kawan-kawan seperti itu tu akan motivate diri kita untuk lebih semangat dan bersyukur kepada Allah bahawa kita hidup sekurang-kurangnya pagi-pagi roti canai, roti bom, okay, ada kuih itu, kuih ini, dan mereka barangkali di tempat-tempat tersebut susah. Soal itu kami menyalurkanlah kepada rakan-rakan seperti itu. Dan juga saudara kita yang dulu datang ke sini dari Zamboanga itu pun kita insya-Allah, okay, rakan-rakan kita bersama kita di An-Nida juga we are supporting mereka insya-Allah. Dan saya secara peribadi suka ke tempat-tempat seperti itu. Okay, kerana biasa dengan anda selalu glamour, nanti saya lupa pula kan. Baik saya ke sana So pergi ke sana kita jadi akhirnya okey. Oh masyaallah, subhanallah, bahawa rezeki Allah banyak diberikan kepada kita dibandingkan dengan yang lainnya. Jadi di sini Nabi mengingatkan, fa innama tunsarun wa turzaqun bi dhu'afaikum. So do not look down kepada orang yang dhu'afa. Mereka menjadi sebab kita mendapat pertolongan dan rezeki dari Allah. Wallahu a'lam. Ada pertanyaan di sini. Kita ada masa insya-Allah dalam 10-15 minit kalau apa-apa pertanyaan sebelum dilanjutkan pada bab yang lainnya. Sebentar puan ya. Ini ada soalan ni. Bila sudah berumah tangga, suami lebih mementingkan keluarganya daripada keluarga isteri. Bagaimana si isteri nak membantu keluarganya jika suami tidak mau membantu? Suami akan buat tak tahu aja, tak tahu saja.
So, perlukah isteri kemenyaman suami? Jangan sama deh. Perlukah isteri lakukan tanpa pengetahuan suami? Subhanallahil karim. Sebenarnya kan dalam bab 34 ni akan kita masuk sebetulnya wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ya. Perintah dari Allah kepada masing-masing suami dan isteri ada hak dan kewajiban, ya. Dan jika sekiranya masing-masing orang-orang yang beriman tentu akan mudah untuk melaksanakan kewajiban dan haknya. Dan kemudian baik itu suami, tentu suami dia first tanggungjawab dia kepada istrinya dan dzurriyyatnya. Itu yang awal. Dan kemudian kalau ibunya memerlukan, maka bolehlah apa yang dia lebih atau sedikit, ya, apa boleh dibagi kepada ibunya. Dan sebaiknya baik suami ataupun isteri mesti selalu inform each other. Dan tentang kalau suami itu kedekut umpamanya, saya teringat salah seorang wanita mendatangi Rasul sallallahu alaihi wasallam yang suaminya kedekut. Okey, ya Rasulullah, boleh tak saya mengambilnya? Kerana dia ni kedekut, saya tidak bagi saraan, dan juga anaknya ini saya nak beli susu, tidak ada wang untuk anaknya. Kalau saya mengambil boleh atau tidak? Kata Rasulullah, boleh, hanya untuk keperluan itu sahaja. Wallahu a'lam. Ya, silakan Puan Syarifah. Banyak hadis mengatakan tentang korma ni. Saya terfikirlah, korma itu besar. Dia boleh makan. Ya. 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 Yang saya tahu korma itu tidak pernah berubah saiznya, ya. Okey, kalau kita melihat korma ajwa kan kecil. Barangkali orang dahulu perutnya kecil, saya pun tak pasti. Okey. Jadi saiz korma itu memang ada yang besar, ada yang kecil. Jadi saiznya tidaklah disebut pula saiznya. Cuman orang-orang terdahulu mereka itu makan istilahnya asal apa, ya? Asal kenyang barangkali, ya. Dan dengan sangat sederhana. Kenyang mereka dengan kenyang kita berbeza. Kalau kita makan hingga full tank. Mereka itu sedikit tetapi ada tenaga, sebab kurma mengandung glukos, ada fiber dan sebagainya. Hidupnya ketika itu sangat. Saya teringat di zaman Umar menjadi khalifah Rasul, penguasa Mesir mengutus dokter dari Mesir untuk berkhidmat di Madinah. Sebulan 2 bulan dokter itu tak ada fashion datang ke klinik dia. Dia pun bingung. Ditanya kepada Umar, kenapa kalau di Mesir hari-hari queue orang? Yani saya melayannya ni para pesakit. Kenapa di Madinah 2 bulan ni tak ada orang yang datang? Kata Umar, kami adalah satu kaum yang tidak akan makan kecuali jika kami terasa lapar, dan kalaupun makan kami tidak sampai pengsan, sampai full tank. Begitu. Jadi sumber penyakit kan di perut. Itu antaranya. Jadi hidupnya sangat sederhana, which we can't imagine dengan zaman kita hari ini, kan. Sebiji separuh kurma kita pelik, kan, macam mana boleh kenyang? Nah, begitu. Macam mana kita 1 kg pun, nah, kan? Mungkin tak konyang lagi. Subhanallahil karim. Okay. Kalau coba bulan Ramadan nanti dibagikan sama member 3 butir untuk buka puasa, mungkin kita pun tengok, kedekutnya 3 butir buat apa? Tengok. Itu kalau kita. Rupanya ada faktor X, iaitu ridha 'ala Allah. Yang penting dia masuk. Sebab makanan sebenarnya dari sudut kemanusiaan dia hanya menjadi sebab. Siapa sebetulnya yang mengenyangkan? Anda baca dalam surah 26. Huwallazi yut'imuni wa yasqin. Kata Nabi Ibrahim alaihissalam, kalau tak salah dalam surah 26 itu ada bahawa Allah Subhanahu wa taala dialah yang
Yang apa? Wa yasqin, ya. Itu dia ayatnya. Subhanallah. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin. Surah 26 ayat 79. Dan Rabbku, yakni Allah, dialah yang memberi makan dan minum kepadaku. Allah lah yang mengenyangkan. Ya, sebenarnya bukan makanan kan hanya menjadi sebab. Saya percaya mungkin Anda pernah melihat ada orang makan banyak tapi rasa lapar aja. Betul tak? Betul tak? Apa kata Rasul dalam sebuah hadis dalam kitab Riyadhus Shalihin? Kalau seseorang makan tidak membaca basmalah, syaitan ikut. Syaitan itu akan mengiringi seseorang. Bila dia makan tidak membaca basmalah, apa kata syaitan? Bagi tahu pada membernya, ini peluang keemasan, dia kata, untuk kita ikut sama makan. Subhanallah, dia makan banyak macam tak ada kenyangnya. Mesti dahaga aja. Mulut tu belum ditelan dia sudah tengok ke sana kemari. Mana dia? Astaghfirullahaladzim. Di tangan kanan masih ada nih. Tangan kiri pun sudah ada. Ada lagi astaghfirullahaladzim. Syaitan. Subhanallahil karim. Allah huwa alladhi yut'imuni. Memberi makan dan mengenyangkan. Makanan adalah hanya menjadi sebab. Bukankah ada istilah bahasa kita, orang rasa kenyang walaupun tak makan? Ada tak? Ada juga kan? Bahkan ada orang tengok makan saja terus kenyang. Cepat kaya orang itu. Okey, cepat kaya dia tak keluar uangnya. Dia tengok makan, dah kenyang kan. Subhanallah. Kita pun heran. Patut dia cepat kaya ya, tak makan-makan. Dia tengok saja. Ana kulli hal, sekali lagi bahawa Allah allazi yut'imuna wa yasqin. Maka minta kepada Allah bukan kenyang tapi keberkatan. Barangkali makanan yang sedikit tadi walaupun separuh kurma mabruk, karena yang memberi dan yang menerima ridha atas pemberian Allah. Sebenarnya saya pikir itu psikologi ya, mental. Wallahu a'lam. Silakan. Lepas tu isteri tu dia akan turut sama. Jadi kita kena berusaha supaya salah seorang lah, kalau macam suami buat baik, kita pun berusaha sebab kita pun ikut dia sama. Dan sebaliknya. Adakah hadis? Fa'ala kulli hal, di dalam Al-Quranul Karim, yang pertama tentu kita selalu berdoa Rabbana hablana min azwajina. Azwaj maknanya suami istri. Bukan hanya si istri berdoa kepada Allah untuk suaminya atau sebaliknya. Ada di Perkimbangsa seorang istri tanya pada saya, doa ini hanya untuk suami kepada kami saja, istri-istri. Kami juga ingin berdoa untuk suami kami, mana doanya? Yaitu sama. Azwaj bermakna pasangan. Kemudian dalam ayat yang lain bahawa jika sekiranya suami, isteri, anak-anaknya dan keluarga itu orang-orang yang beriman, niscaya Allah akan masukkan semuanya ke dalam syurga. Akan disebutkan oleh Allah tentang hal itu. Bahawa yang paling penting ialah bila ada iman, bila ada ketakwaan, dan niscaya dua-duanya akan mendapat kebaikan pada sisi Allah, kerana Allah tidak bias gender ya. Di dalam surah 16 ayat yang ke-97, demikian juga di dalam surah 3 195 Allah menyebutkan di situ baik suami ataupun istri atau lelaki ataupun perempuan. Dan surah 16 ayat yang ke-97, di situ disebutkan baik itu dia lelaki ataupun perempuan ya. Dalam surah 16 97 dan di dalam surah yang ketiga ayat 195. Okey. Sila anda rujuk surah Ar-Ra'd surah 13 ayat yang ke-23. Surah 13 ayat 23. Apa bunyi ayatnya?
Aywa min abaihim wa azwajihim kan, wa dzurriyyatihim. Nah itu. Jadi semuanya akan biiznillah, semua keluarga, seluruh keluarga akan mendapat rahmat Allah. Dan juga anda rujuk surah 40 ayat 8, surah Ghafir ayat 8. Surah Ghafir ayat yang ke-8. Ya, surah Mu'min. Ghafir itu Mu'min. Rabbana wa adkhilhum jannati adnin allati wa'adtahum. Tengok wa man salaha, itu kalimahnya. Min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Innaka antal azizul hakim. Kemudian kalau tadi disebut salah seorang, sebenarnya bukan salah seorang, 2 orang ataupun seluruh zuriat menjadi orang-orang yang saleh. Nabi SAW seorang tentu saja yang sangat saleh dan mendidik istrinya Aisyah radhiyallahu anha sehingga menjadi wanita yang salehah. Kedua-duanya mesti kita nastabiq ataupun berlumba-lumba untuk melakukan kebaikan. Dan seorang suami sebagai leader di dalam keluarga, dia mesti lead ya keluarganya untuk melakukan apa jua perkara yang disukai dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukankah secara am Rasulullah mengatakan tidak beriman salah seorang di antara kamu hingga dia mengasihi, menyayangi saudaranya seperti mana dia mengasihi dirinya. Nah, sebelum saudara seagama, tentu keluarga lebih dahulu. Kalau kita suami tahu kebaikan, maka hendaknya kebaikan itu dikongsi dengan istri dan anak-anaknya. Begitulah juga sebaliknya. Bila perlu kita buat satu environment dalam keluarga kita untuk sentiasa bermusabaqah dalam melakukan al-khairat, dalam melakukan kebaikan dan sharing kebaikan yang diketahui oleh salah seorang di antara anggota keluarga itu. Jadi niscaya dua-duanya biiznillah akan tadi dimasukkan ke dalam jannatullah seperti ayat yang kita rujuk tadi surah Ar-Ra'd dan surah Ghafir. Yang penting di situ waman salaha, itu kalimahnya. Kata kuncinya di situ. Waman salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim. Akan dikumpulkan semuanya. Lalu nanti berada di dalam syurga. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan semua kita, keluarga kita akan bersama nanti dalam syurga Allah. Allahumma amin. Maka akan hidup dalam keadaan yang berbeza seperti di dunia ini. Hidupnya berbeza tentu saja. Itu janji dari Allah Subhanahu wa taala. Kesemuanya akan mendapat rahmat Allah dalam keadaan yang sangat berbeza. Karena memang kehidupan di akhirat itu tidak ada bandingannya di dunia ini. Kalau kita di sini ada pasangan ideal, keluarga mithali, ibunya mithali, bapaknya mithali, anaknya mithali, semuanya mithali belaka. Di dunia belum tentu di akhirat mithali. Di sini hanya di dunia saja. Tapi jangan-jangan lepas itu tidak mungkin mithali. Tapi di akhirat tidak dapat dijelaskan dengan bahasa kita. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, segala apa yang ada di sana, mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara 'ala qalbi basharin. Tidak dapat diimajinasikan. Wallahu a'lam. Nah, sekali lagi bahwa sesungguhnya memang membina semua rumah tangga lebih susah daripada membina tangga rumah. Okay, wallahu a'lam. Terima kasih. Qul qali hadza wa astaghfir. Terima kasih. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta.